Dünyadan 2000 kulak, burun, boğaz uzmanı doktor bir araya geldi. Türkiye'den 2 doktora uyku apnesine karşı geliştirdikleri cerrahi yöntem sebebiyle seçkin bilim adamı ödülünü verdi. Eğer horluyorsanız, mutlu bir evliliği devam ettirmek istiyorsanız lütfen bir hekime başvurun ve bu konuda lütfen yardım alın. Horlayan eşler uyarı size, hem de uykunun komutanından. Horlayan hastalar ve eşler yatak odalarını ayırmakta. Ayrılmalara, boşanmalara kadar gidebilen bir problem. Yargıtay bir içtihadında horlamayı boşanma gerekçesi olaraktan kabul etti. Dolayısıyla eşleri ben bu konuda uyarmak istiyorum. Gülhane Askeri Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı Başkanı Tuğgeneral Profesör Doktor Mustafa Gerek uyku apnesine karşı geliştirdiği cerrahi yöntemle tanınıyor ve özellikle 40 yaş üstü erkekleri uyarıyor. Hem de sadece aile içi problemlere karşı değil, uykuda gelen ani ölümlere karşı da bir hekime başvurun diyor. Nefes durmasına bağlı olaraktan kandaki oksijen düzeyinin düşmüş olması aynı zamanda kalp ritminde yavaşlamaya da yol açar. Gece ani ölümlerin hemen hemen büyük çoğunluğu uyku apnesine bağlı olan ölümlerdir. Uyku apnesi, yani uyku sırasında akciğerlere giden nefes yolunun dil kökü ya da yumuşak dokuyla kapanması. Bu hastalar kaliteli bir uykuya sahip olmadıkları için sabahları baş ağrısıyla uykularını alamamış olaraktan uyanırlar ve bu hastalar gün içerisinde olur olmaz yerde uykuları gelir, dikkatleri bozulur. Araba kullanan bir kişi ise uyku apneli bir hastanın kaza yapma olasılığı çok yüksektir. Tuğgeneral Gerek, geçen hafta Dubai'de düzenlenen alanının en büyük bilim adamı buluşmasında kulak burun boğaz uzmanlarından seçkin bilim adamı ödülü aldı.